break up a happy marriage. Yeah, Thank you yeah. very much. Hallo, kom vallen bij die fountains. Wat maken ons vandaag? Ons maakt breakfast. Van ik loop morgen, ik ga morgen Nee, ja. Johannesburg toe. Ja, dat Oh, vandaag. vandaag, ik vlieg vanmiddag. Ik Johannesburg toe. So ik spoil die familie bietjie met een lekker breakfast. Wat maken ons kerien? You tell me. Ik weet niet wat gaan hier aan is. Dan kon je niet beter It's mushrooms. mushrooms, ham, bacon, red onion, potatoes en French toast. Hey, So- so, potatoes nog wat om te koken. Mom's gonna make hash browns. So, kom sien hoe maak ons wel lekker breakfast vir die fountain. Mom, what are you doing with the potatoes? Ek gaan guys potatoes maak ek in 'n lyn. Die wedges. Wedges? Nou, Huh? nee. Wat? Guys potatoes dat ek fry in die pan met die bacon man. Daddy, Hmm? very meticulous, eh? You could go a bit faster. Was it on the rice? As baie besig is. Ja, ek het die aardappels nou ingesit om dit sag te kook. As dit sag is, dan fry ons dit. And what are we doing with the bacon and the Die milk? bacon gaan ons maar so fry saam met die mushrooms en die gaan ons op die brood sit. What's Daddy doing here in the corner? Ik maak het nog opschoon. You peel things so slowly. Huh? Is het een rush? It's not a rush. Ons wil klaar kry. As die kaas op sy rys swaar. Sukkel jy. Ik snijd die op en krijg het. Is dit so? Hmm. Sukkel jy 'n bietjie. Wat is die? Hoe swaar kry Weet je die bak krip van die moofmos, man? Where's the normal gratus? Ek het dit nou daar heb pep gekoop en ek is beter want dan val die kaas sommer in 'n pakke. Maar nou sukkel ek op pas so. Is nie, conducive vir, ja, so aan. Ek skil ook met hy skreet ook met hy dinge net. Sukkel jy? Ek sukkel nie. Nou kom, jy nou wat ek sê. Moenie skelm my sien. Dis net tappels nou ready. Ek gaan dit nou gaan vat. As die bak nou wat cheese om te doen. Dis lang gaan. Je hebt over cheese om in de fridge te gaan. Doe maar dit weggevat. Is it in the sink? So nie sien. Yeah. Why do I get the impression that you only brought Daddy here to do all your grunt work? Ja, like ek is die peeling sous chef. Hoekom die sous potatoes chef? and peeling Ek and moet chopping daar die veggies. handwerk doen. Carry in and please don't break up a happy marriage. Because Daddy's not really contributing anything other than doing But, the small tasks. Teamwork makes the dream work. Don't break up a happy marriage. Ja, Thank you ja. very much. Because there is my help. Ek help as hy help nodig het, then I step in. Where I need help, then he steps in. So don't come here with your nonsense. You're not involved. So don't. Jy het hier man. Oh, that Wow. was deep. Early on a Saturday. Jammer dat ek lewe. Fry jy die bacon en dan olie lekker. Laat dit daar gesel soos jy sê. Also, it's bacon pieces or something. Bacon pieces. Bacon bits. Bacon bits. No bacon bits is biscuits, man. That's bacon kibs. Oh, Ek weet wat is bacon pieces en wat is it's bacon bacon bits. pieces en So, je koopt die bacon en nog moet opsnijden. Dat is klaar gesel. It's bacon bits. ja, laat hy nou lekker gesel. Dan kan ons na die brood kom. Spek. Dis waar ek nou inkom. En jy maak nie brood sny. Jo, ek wil niks meer sê because ek was kapot ka. And then you put me right back. Pakau play. Van bring die man na toe. So die brood, we're gonna cut it and so. Ja. Aren't you gonna make sandwiches with it? No. Oh, dan ken jy mos sny. Hy ken jy doen. En so sien. Jy gaan dit sê. Nee, no, dat niet dan. Kijk eens zo. Zo, ik moet hem nog leggen.
Maar je mijn measurement right. Je gebruikt jouw measurement. Voilà. Dankie. Hij wil mooi leren. Hier kan nog eens zo zitten. Als alleen na. Oh, oké. Als we hem opbouwen. Maar nog niet recht hier. Nou. Dat is goed. Okay, while Dad's cutting bread, let's go see what Mom's Ik doing. vind het mooi aan. Pak net laat je nog een beetje bruiner worden. Dan ga ik mijn aardappeltjes op. Ja. Haal maar nog wat bacon uit. Give me a piece. Nee, wacht, je gaat brand. Wacht met je. Ik ga nu die aardappels branden. En die olie van die parkstek. Laat je maar zo rijden bacon flavor zijn erin. Dan season ik het met potato spice. What are you guys doing with the bread? You're just making I'm like gonna put ham and cheese on the bread and put it in the air fryer. fancy schmancy. Oh, wat ik maken. Oké. En zet ons in die kan volgen op laat je niet. Overlap. Overlap. Dan ga je nog elkaar zien. En gooi je het op. Mogelijk. Mogelijk. Mogelijk, ja. Zo. Dan gaan ze ook in die airfryer. En dan gaan twee maken, gaan ik het in zijn wafelpaar die andere doen. Kan die bacon en die aardappels hier nog doen? No. Dus dat Die is bacon side is een side dish. Are you learning? I'm a fast learner. It's a side dish. Okay, yes, here is the first cheese and ham bones. Let's call it that. Call it like it is, like to support, ne? So, anders was nog aan. So this is the look we're going for. I had it no 8 up. There's a lot happening in this one pan. Yeah. I'm leaving all of that bacon and potato goodness in there. I'm gonna fry this off garlic, Green green pepper. pepper en rooi pepper. En die lelijke Mushrooms are never pretty, mommy. Mushrooms groeien in die fijnste plekken. Die beste mushrooms groeien in modderigste grond. It's a fungus. Het is een fungi. Die goedjes is gaar nou. En my family, die valtijne lijkt een rooi ei. Hij moet niet pap gefraaid worden. Zo, ik ga het net zo los. Let's assemble the dish. Net om een beetje oorlijk te wees, gooi je die bacon beter. Dan gaan die pan om het wanneer je bacon flavor te geven. En kostjes. Daar, de aardappeltjes.
En dan gooi je dit nog oor met aardappels. Daar, fijn, je laat stoof bij jou. Dankie. En that's it, so check my stoof af. En dan ga ik mijn stoof schoonmaken en dan gaan we onze kost verdienen. Wat is aan tafel, Anna? Yes, it's no that's a birthday work so on the family and we forgot to tell the people that we having a 72-year-old party. Thanks. An Yeah. old man's birthday. Yes, we're having a 72-year-old birthday party today as well. Daar is het dish. Ik heb een beetje tomaten doorgegooid voor... And then there's the cake and orange Kijk, juice. wacht, ik zet die kerstjes op. Was de ene? Want the round candles. Tricely, please. Wat ze kinderen, wat heb je gekoopt? Is die man wat 72 is, hoor. Doesn't have to be there. Anyway, Daddy bought 27 candles. Is het 2017 nie man? 72, guys. Die mense aan so wat se ou dak is wie? Die kry jy girlfriend nog. Ha, sit ek hier 7 neer. As julle man. As julle wat nonsens praat. matches? Dis sê. Okay, ons gaan nou sing nou. There's the breakfast. Voor die netjies gaan. En wat seker? As julle ons video geniet het, kom join ons weer volgende keer. En hoe sê ons altyd? Klik like en subscribe.